Kakipah e, video thah hin sem thei a kaum kakipah in. Damna hinkho eipeu hatchungnung Pathen thangvahna kahin pen. Chule kachena hi Assam jona che kahin. Lamka a pat in pung 7 vel in kakipan uvin, kei kahin, nungah Ngainu ahin. Driver pa seidan a bah le Lamka a pat a hi kakipan jin pung 6 pung 7 ho kajot ji e tin. Hiche lampi a chu che kahin. Tuchung kachena hi Assam Manja ahin. Kataona khat kahin geldoh in, hijeh a chu video kahin sem ahi. Pathen in kataona asangin, ti chu love song kasahna mun ho neilepui kit in lang, navahchoi lan neigalesa kit in kati, Pakai in kataona eisanpeh in, Manja hi akum chet chu kana hetapon. Phat khat laiya, love song kasah laiya, Chavang Kut khat a eina minphah uva kana kalsonna mun khat ahin. Hichea chu Pathen in avahchoi la, eigalesa kit ding na, hitabang tohgon, IBMC ten conference aman uva, kei kahin, nungah Ngainu ahin, lasa dinga eitip u ahin, hichea chu che kahi lhon e. Amun a jong kimanchahna ho hin vetsahna ing kating, hiche masanga chu hiche video hi kahin sem ahin, kasem lona neo khat jong chu ahile, Aphola Assam a um Christa a sopite ho, kei kahin, Ngainu ahin, nangho mukal jong kahin ngah lel uvin. Chule Assam a kimanchahna ho kahin vetsah teng le nan mehetsah ding hi chu me nati nalou diuva, amasa hi hiche video hi kahin sem lhon ahin, hung un lang Pathen vahchoi khom u hitin, Pathen thangvah khom u hite tin jong kei kahin, nungah Ngainu ahin, keini jong kahin tem lhon in, Pathen in eiumpi uvin tin, iumna cheh uva, neh pha pha, don pha pha, neu hitin, don u hitin, Pathen loupina dingin ineu jongle, idon u jongle, ibol jouseu Pathen loupina hita hen lang, chule damsel a ikimuto kah laiseuvin, nabonchauvin, taonan neihin kop un lang, chule sun tin chibai, jan tin mangpha.